Ողջոյն ձեզի, սիրելի ազգակիցներ, Աստուծոյ փառք եւ գոհութիւն իր ցուցաբերած ողորմութեան համար։ Սիրելիներ, աներեւակայելի յուզուած եմ, որովհետեւ այսօր ծննդեանս օրն է եւ 50-ամեակս է, եւ ես այս պահուն կը գտնուիմ մեր Տիրոջ Յիսուս Քրիստոսի սուրբ գերեզմանին մէջ։ Ասկէ աւելի օրհնեալ տարեդարձ չէի կրնար ունենալ, սիրելիներ։ Եթէ այսօր ինծի աշխարհը անգամ առաջարկէին, պիտի մերժէի այն սքանչելի պահուան համար, որ ես այս պահուն կ'ապրիմ Յիսուսի սուրբ գերեզմանին մէջ, շնորհակալութիւն յայտնելու Տիրոջ, որ ինք ծնաւ, մարդացաւ, մարմնացաւ, Սուրբ Կոյսէն ծնաւ մեր փրկութեան համար եւ մեզի պէս մեղաւորներուն համար իր արիւնը թափեց եւ այս գերեզմանին մէջը թաղուեցաւ եւ յարութիւն առաւ այստեղէն։ Եւ շնորհակալութիւն Յիսուս Հայրիկին, որ զիս արտօնեց, որ ծնիմ այս կեանքին մէջ, իմ ծնողներուս միջոցաւ, եւ Տէրը զիս որպէս ծառայ ընդունեց, որպէսզի խոնարհութեամբ ծառայեմ իրեն։ Տէր Յիսուս Քրիստոս, կը խոնարհիմ քու դիմացդ եւ շնորհակալութիւն կը յայտնեմ, Տէր, որ սուրբ կեանքովդ փրկեցիր մեզ։ Ծննդեանս այս 50-ամեակին, Տէր, կը վերանորոգեմ ուխտս, ծառայութեանս ուխտը, քու դիմացդ, սուրբ գերեզմանիդ դիմաց, եւ կը խնդրեմ քեզմէ, Տէր, մաքրէ զիս, մեռցուր իմ մէջս ինչ որ մարդկային է եւ իմ մէջս, Տէր, վերականգնէ ինչ որ աստուածային է։ Տէր, քու պատկերդ ըլլամ, քու նմանութիւնդ ըլլամ եւ շրջապատիս մէջ աղ եւ լոյս դառնամ։ Տէր, կ'աղաչեմ քեզի, ծննդեանս օրին բարձրաձայն խնդրանքս կը ներկայացնեմ քեզի։ Կը խնդրեմ, որ խաղաղութիւն տաս մեր հայրենիքին, խաղաղութիւն տաս մեր եկեղեցւոյ։ Տէր, աշխարհին խաղաղութիւն տաս, ուր որ խռովութիւն կայ, այնտեղ խաղաղութիւն բեր, ուր որ սուգ կայ, այնտեղ մխիթարութիւն տուր, ուր որ, Տէր, չարութիւն կայ, թող հալածուի չարը եւ բարութիւն տուր։ Տէր, պահէ պահպանէ մեր հայրենիքը, հայրենի սահմանները, հայ զինուորները, սպաները, հրամանատարները, բոլորը, Տէր, եւ նաեւ կ'աղաչեմ քեզի, Տէր Յիսուս Քրիստոս, մեր գերեվարուած զաւակները տուն վերադարձուր, անհետ կորածները, Տէր, թող գտնուին եւ տուն դառնան։ Տէր Յիսուս, մխիթարութիւն տուր բոլոր ծնողներուն, որոնք որդեկորոյս եղած են, կամ այն երիտասարդ կիներուն, որոնք ամուսին կորսնցուցած են, կամ որբերուն, որոնք հայր կորսնցուցած են։ Տէր, բժշկութիւն տուր բոլորին, Տէր, բոլոր անոնք, որոնք պատերազմի ընթացքին խեղութիւն ունեցած են կամ հոգեկան նեղութիւն ունեցած են, բժշկութիւն տուր անոնց հոգիներուն եւ մարմիններուն, նաեւ բոլոր հիւանդներուն։ Տէր, փրկէ մեր հայրենիքը, անսասան պահէ մեր պետութիւնը, հայոց եկեղեցին պայծառացուր, սրբացուր, Տէր, սուրբ առաջնորդներով առաջնորդէ մեր ժողովուրդը։ Կ'աղաչեմ քեզի, Տէր Յիսուս Քրիստոս, օգտագործէ զիս ամէնուրեք, ուր որ զիս կ'ուղարկես, խոնարհութեամբ կ'ուզեմ երթալ, որպէսզի ծառայեմ քեզ սրբութեամբ, Տէր։ Շնորհակալ եմ, Տէր Յիսուս Քրիստոս, որ 50-ամեակիս այս օրը արժանի դարձուցիր, որ սուրբ գերեզմանիդ մէջ գամ եւ շնորհակալութիւնս յայտնեմ քեզի։ Օրհնէ հօրս յիշատակը, օրհնէ մայրս, օրհնէ իմ կողակիցս, օրհնեալ կողակիցս, Տէր, օրհնէ նաեւ եղբայրներս, քոյրս, հարազատներս, կողակիցիս ամբողջ ընտանիքը եւ Տէր Յիսուս Քրիստոս, պահէ պահպանէ բոլորը ամէն տեսակ փորձանքներէն եւ փորձութիւններէն։ Օրհնէ, Տէր Յիսուս Քրիստոս, ինծի հետեւող, առաքելութեանս հետեւող բոլոր հաւատացեալները, ամէն տեսակ երեւելի եւ աներեւոյթ չարի յարձակումներէն հեռու ըրէ։ Փորձէ զիս, Տէր, քննէ իմ երիկամներս եւ ինչ որ, Տէր, կը տեսնես մէջը պղծութիւն, մաքրէ, որպէսզի օրէ օր, Տէր, սրբութեամբ ծառայեմ, խոնարհութեամբ ծառայեմ ու քու սուրբ անունդ փառաւորեմ։ Փառք կու տամ քեզի, Տէր Յիսուս Քրիստոս։ Փառք կու տամ քու ներկայութեանդ համար, փառք կու տամ, Տէր, որ մեզի համար աշխարհ եկար, փառք կու տամ քու խաչելութեանդ համար, փառք կու տամ քու թաղմանդ, փառք կու տամ, Տէր, քու յարութեանդ եւ, Տէր, կը սպասենք քեզի, որ վերադառնաս ու մեզ յաւիտենական կեանքին արժանի դարձնես։ Փառք քեզ, Յիսուս Հայրիկ, օրհնեալ ըլլաս դուն, Տէր, եւ օրհնես մեզ յաւիտենապէս։ Ամէն, սիրելի հաւատացեալներ, Իսկապէս որ հոգիս յուզուած է, որովհետեւ ամենասուրբ այս վայրին մէջ 50-ամեակը տարբեր շունչ մը, տարբեր առոյգութիւն մը, ժուժկալութիւն մը բերած է մէջս, եւ աղօթեցէք ինծի համար, որպէսզի միշտ մնամ խոնարհ Տիրոջ դիմաց, երբեք հպարտութիւն չկայ մէջս, այլ մշտապէս Տիրոջ բերանը ըլլամ, Սուրբ Հոգիով լեցուիմ եւ Քրիստոսի լոյսը տարածեմ ամէնուրեք։ Այն լոյսը, որ այս սուրբ գերեզմանէն դուրս կ'ելլէ, այդ լոյսը տարածեմ մեր ժողովուրդի զաւակներուն։ Եւ սրտանց կ'աղօթեմ, որ մեր զաւակները բոլորն ալ Տիրոջ դառնան, որեւէ մէկը հեռու չմնայ, մոլորեալները Տէրը գտնեն, խաւարի մէջ եղողները Քրիստոսի լոյսը գտնեն եւ իսկապէս առաջնորդուին Տիրոջ լոյսով։ Աղօթեցէք, սիրելիներ, ինծի համար եւ իմ օրհնեալ կողակիցիս Լիլիային համար, որպէսզի մենք մեր ամբողջ կեանքի ընթացքին սրբութեամբ ծառայենք բոլորին, ձեռք երկարենք բոլոր անոնց, որոնք կարիք ունին, եւ մխիթարութիւն ըլլանք հաւատքի մեր կեանքով։ Շնորհակալութիւն, սիրելիներ, ձեր աղօթքներուն համար, աղօթակից եղէք մեր բոլորին, եւ շնորհակալութիւն, որ կաք միշտ եւ կը հետեւիք Աստուծոյ խօսքերը սորվելով։ Աստուած ձեզ թող պահէ, պահպանէ ամէն տեսակ փորձանքներէն եւ փորձութիւններէն, եւ, սիրելիներ, Տիրոջ սուրբ աջը հովանի եւ պահապան ըլլայ ձեր բոլորին վրայ։ Շնորհակալ եմ, Տէր Յիսուս, կրկին անգամ, եւ այս պահը, սիրելիներ, կեանքիս մէջ պիտի չմոռնամ, որովհետեւ կէս դար Տէրը ինծի ապրեցուց եւ աշխարհի զանազան անկիւնները տարեդարձ նշած եմ, բայց 50-ամեակը, սիրելիներ, ուրիշ հոգի մըն է, որ Քրիստոսի սուրբ գերեզմանին մէջ կը տօնեմ, ամենէն սուրբ վայրը տիեզերքին մէջ։ Եւ սրտանց նորէն կ'ըսեմ. «Փառք քեզ, Աստուած, փառք քեզ, յաղագս ամենայնի Տէր, փառք քեզ»։ Աստուած ձեզ առատապէս թող օրհնէ, բարի եւ օրհնեալ օր ձեր բոլորին։ Happy birthday, Հայր Պարթեւ։ Շնորհակալութիւն։ Փառք քեզ, Աստուած։ Շնորհակալութիւն, Տէր։ Շնորհակալութիւն։